Mangkin beli ningali déwa. Aih, adi sareng I Déwa sané mangkin tan pariwangdé anggan adi pacang kalahin beli. Maya sore Semeru Giri. Mungguing sapaningal beli ngalahin I Déwa, beli pacang lunga ka Gunung Semeruné wiakti. Dumugi adi rahajeng. Moga-moga I Déwa nemonin karahajengan sapaningal beli sareng kalih ring puri. Putraning Mas Asapunika taler mangdané asung Ida Sang Hyang Parama Kawi mijayang karahayuan buat sapamijilan okan adiné sareng beli. Punika sabdan Sang Hyang Niti. Asapunika pangandikan Ida Sang Prabu majeng ring rabin Ida makakalih. Raris lunga ngungsi. Gunung. Tuan kocapan raris Ida matilar, Ida Sang Prabu saking purian pacang nyujur Gunung Semeruné. Rabiné jenak ring purian. Ri kanjekan punika Ida Sang Déwi Sinta lan Déwi Landep jenak Ida ring puri Kunda Dwipané. Ngenter panjang Sané mangkin nabdab sami. Sané mangkin wantah Ida sareng kalih sané jagi pacang ngénterang puriné kaping kalih ngetangang panjaké makasami. Mangda ayu saparipurna kadi nguniang. Mangdané kantun kamiikan jagat Kunda Dwipané gemari pala jinawi, asapunika mangwi tatujon sang kalih pacang nabdak puriné mangda kantun sakadi sané riinin sapamadeg Ida Sang Prabu Kulang Giri.